Guná hotá hoódde eilla ekkán jinis, ziyáne tuáñr bálai, tuáñr elóm, tuáñr hasanátoré hái félaibo. Etolla ítarattú guná hotáre súri diya foribó. فإن العلم نور من الله ونور الله لا يهدى لعاص. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الإمام الشافعي رحمه الله تعالى: من أراد نور القلب فليترك الذنوب، فإن العلم نور، ونور الله لا يهدى لعاص. Hazrat Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala said, "Whoever seeks light in his heart, he must abandon sin, because knowledge is a light. The light of Allah is not granted to the sinners." Hazrate Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala hoiyé dé, ze honó uggwá manúic nizor kolobgánoré elóm loiyóre rucon goríbolla saádde óile, yáni elómoré hásil goríbolla saádde óile, elómoré baráibolla saádde óile, muháddes, mufti, fokí, boro alem uggwá, háfez, háfeza bonibólla saádde óile, íbattún guná hátaré súri diya foribó. Guná hátá ki diya foribó? Súri diya foribó. Kiyá? Guná hátá hoódde eilla ekkán jinis, ziyáne tuáñr bálai, tuáñr elóm, tuáñr hasanátoré hái félaibo. Etolla ítarattú guná hátaré súri diya foribó. فإن العلم نور من الله ونور الله لا يهدى لعاص. Knowledge is a light, and the light of Allah is not granted to the sinners. Elóm hoódde yián bóle eén ekkán foór, eén ekkán rucon, ziyán tuñí zodi rucongán hásil goríbolla soódde óile, hoto guná hátá sári diya foribó. Zará guná hátá goré, eilla guná goréyaré, sinners ókkolóre, disobedience ókkolóre, Allah taalaye elómoré ki nogoré? Boccíc nogoré. Tolla elóm foittó zailé, elóm hásil goríbolla, uore tobka hásil goríbolla, guná hátá sári diya foribó.